Kwv tij, nyob zoo txhua txhua leej txhua tus na. Peb rov qab los kawm tshuaj, tshuaj ntsuab kuab muaj tsuas ua ke. Kuv Muas Ntxheb Looj yuav tham tsob tshuaj no qhia rau peb sawv daws. Tsob no yog txoob liab xwb. Txoob liab nws muaj ob peb yam na, tab sis tsob no yog tsob nplooj loj. Ces tsob nplooj me mas tsis siv, siv rau tsob nplooj loj no xwb os. Tsob nplooj me muaj ntau ntau yam na, kuv rub los mus rau cov me rau nej saib os. Cov nplooj me zoo li no, cov nplooj loj li cov ntawm no na. Ces rov qab rub los mus koj ze. Tsob nplooj loj no ces peb yuav muab siv los mus ua cov ntaus zeb taub txuab los yog ntaus cov no ces siv los mus zoo lawm, yog nyob rau hauv lub tsib na, txoj hlab tsib ntawd muaj pob zeb lawv coj mus tua tag los tsis zoo na, ces muab rau coj los rhaub rau haus xwb os, coj los rhaub rau haus xwb vim yog yus noj yus haus thiab yus haus dej yus ua dag ua zog los yog yus ua liaj ua teb tshav ntuj kub kub ces koj haus dej rau ces ua rau yus lub cev nws kub ces ua rau raum, txoj hlab raum thiab txoj hlab tsib na nws mus khub cov pob zeb ntawd na. Ces mus rau doctor lawv muab ua khwj coj los tua, coj los tua laser rau hauv los nws tsis tawg na, nws tsis poob thiab. Ces yuav raug phais thiab ua no, ces thiaj li muab yam tshuaj no rau na. Ces yam no los mus pab tau rau hauv lub raum thiab los mus pab tau rau ntawm uas lub tsib na, lub tsib uas nws muaj pob zeb, zeb taub txuab nyob rau hauv na. Ces thiaj li muab tham qhia rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, leej twg tsis muaj mob los khaws cia ua tshuaj, leej twg muaj mob lawm los muab coj los mus pab rau thiaj yog kuab muaj tsuas cawm tau leej tib neeg lub neej txoj sia na. Ces kuv muab coj los tham qhia rau peb sawv daws kom sawv daws thiaj paub peb cov kuab muaj tsuas tej tshuaj tseem ceeb thiaj tsis poob na. Kuv qhia rau peb sawv daws li ntawd, leej twg tau pom tau hnov lawm los kuj pab tsa ntiv tes xoo rau Muas Ntxheb Looj thiab los yog comment pub rau kuv na. Ua tsaug ntau.